Okay guys, ulit-ulit magandang hapon sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa ating mga subscriber dyan. Yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ayan, Domingo Goson, Papa Doms, ayan. Kasama ko ngayon ang aking utol na si Oden Goson, yan, Boy Balas, ng Mexico, parang Pampangan, mayapagat panapon muna man kayo. Ayan, Chocolate Factory, ilalim, Kapampangan version, ayan, pagkaramdaman niya po, kana akong kabalin, kaya tiga Pampanga. Para sa inyong lahat guys, yan. Ilalim. Ila sa dilim. Ilalim. Ila sa dilim. Ako pakiling wani istorya ng rapi. Anyan di natangyang meni bat king Saudi. Das naning misis na atin niyang lalaki. Ing magpakamati ay isip ng rapi. Kinwaning baril na ingawusandang pikbong. Tsaka ne tinutok king busbus ng arong. Ot apan sina na damdaman day ngakbong. Bota di mandaring illegal posisyon. Ilalim. Ila sa dilim. Ilalim. Ila sa dilim. Anyang malaki kulinob kuking banyo. Likas king salol kulin walyay bikmoro. Sekal kuning sekal mengal walya pengan. Balanan tatang kuwe bunyang sebulan. Menakit kung kabaglalam na ning papag. Ela pala kabagbayag lang makalbag. Menakit kung santul kilub ding paradul. Ela pala santul susulang maragul. Ilalim. Ila sa dilim. Ilalim. Ila sa dilim. Atin ko pong singsing metong yang timpukan. Ama na keiti kang indungi batan. Sangkang keng sininob king metong akaban. Mewalaya iti ku kamalayan. Ilalim. Ila sa dilim. Ilalim. Ila sa dilim. Alright, Chocolate Factory, Kapampangan version. Ayan guys, idam tayo, Mr. Oden Goson, Boy Balas.